Pagpamibi kan Orasio Imperata, pamibi tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang mahirakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nililingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imo nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang sa mong paglaom, asin mapakusog ang sa mong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihingowa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong pag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mong mga pagingowa, naggamiton ining mga bakuna, tanganing mapundoan pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganing na sindawan makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri,
asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan, an kapahingaloan na ding kasagkoran. Itaong mo sa mo ang biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa moonyan na panahonin kasakitan, asin magdarasa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, matukaw pumuna. Diyos, marhay na aga po sa indogabos mga tugang. Yaon na po kita sa ikidisisais guning taon. An sa tuya pong tema, an pagmangno sa kapwa. An pagpahiling nyato nin pagkamot sa kapwa, sarong paagi kan pag-ako nyato kay Jesucristo. Kunyaon ang pagtabang nyato sa kapwa, asin ini sinasabayan nyato kan pagpadanay kan presensya ni Jesus sa satong puso, masasabi na tunay an satong pagka-Kristiyano. Ipamibi nyato sa Eucharistia, nalugod ang tunay na espiritu nin pagtabang asin pagkamuot, magdanay sa buhay nin lambang saro. Mga kaibahan tapos sa pagselebrar kan banal na misa, iyo sa Reverendo Padre Godofredo C. Rueda Jr. Matindog na puan gabos para sa pagpoon. Love
Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristo ang kaguranantan, pakamot kan Diyos, asin na baki sumaro ka na Espiritu Santo, mapasain lugubos. Asin sa saimong espiritu. Matugang akontan sa to mga kasadlan, tangani mga kanayot ang magsalaba, kan mga banal na misteryo. Durungan po kita makusog, nag-uumpisan ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa indaw mga tugang, kanakasala ko ni makuri, sa isi pataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indaw mga tugang, na ako'y paibig sa kaguranantang Diyos. Mahirap manlood sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pagkapatawadan to mga kasalan, naraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katoninungan, sa mga taon marahayan buong. Inuumaw ka, rinurugyaw ka, nasambami ka, pinapamuraway ka, napasalamatan ka, ulikan dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos man makakamang, kagurang na naging bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinaman, kahiraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinaman, ako ang samo kimaheran. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kahiraki kami. Naan banal ikasanaan kagurang na kasanaan urok kalangkaw. Hesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos mo. Amen.
Mamibi kita, idokoan payo. Kagurangnan, kaugayan sa imamanas na sasangkuban, asin kahiraking padakula sa inda, an mga balaw kan sa imong grasya, tanganing sinda na mainit sa paglaon, pagtubod asin pagkamot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Uli kas Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay asin nagahadi, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Benendisyonan kan mahal na Diyos si Abraham, ninhuli kan sa iyang karahayan asin kabanalan. Magin matanos man kita, asin mapapasatuya man, an grasya nin kagurangnan. Hinanyogon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. An kagurangnan nagpahiling ki Abraham, duman sa may hamurawon sa Mamre, nakatukaw sa pintuan kan sa iyang tolda. Huli ta mainiton an aldaw, nagtingkalag as sinahiling, tulong lalaki na nakatindog sa atubang niya. Kan mahiling sinda, duminalagan sa pagsabat sa inda, duminuko sagod sa daga as sinagsabi, kagurangnan ko, kun papagkanigoon mo, di mo paglihisan ang surugoon mo, darahon digdi kadikit na tubig, hanawan nindo ang mga bitis, asin magpaingalo kamo sa limpoy kan kahoy. Ako mako ang kadikit na tinapay nakakakano nindo, bago nindo padagoson ang sa indong paglakaw. Simbag ninda, gibuha ang sinabi mo. Si Abraham nagmadali pasiring sa tolda, hinanap si Sara asin sinabihan, tulos kumuakan tulong takad na arina, masahon mo asin gumibo kang tinapay. Dangan nagdalagan pasiring sa mga baka, kinua sa rong ugbon na marahay-rahay, itinao sa surugoon tanganing andamon tulos. Dangan kuminuang mantikilya asin gatas, asinan bagong ugbon na linuto, ibinugtak sa atubang ninda. Mantang sinda nagkakakan, si Abraham nagtindog sa harani sa limpoy kan kahoy. Naghapot sinda, haen si Sara na sa imong agom. Asin siya nagsimbag, yaon duman sa laog kan tolda. Saro sa sainda nagsabi, pagbalik ko sa masunod na taon, an sa imong agom magkakaigwang aking lalaki. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An matanos mabubuhay sa atubang ning Diyos. Awiton po niya to. Ang naglalakaw na mayong sala, ang nagigibo ning katanosan, ang nagtataram ning katotoohan hali sa puso, anday nagbabalubagi kan sa iyang nguso. Anday nagigibong maraot sa tugang, anday nagtutugod-tugod sa kapwa. Ang nauungi sa tawang tampalasan, asin ginagalang ang may pagkatakot sa kagurangnan. Ang naguutob kan sa iyang panuga,
Anday nagpapatubo sa pautang, anday nagpapabayad laban sa mayong sala, ang siring na tawo magdadanay sagod paman. Dapat na magtalubo ang pagkamidid nyato ki Kristo. Dapat na maghinanyog kita sa iyang tataramon, asin mahiling ta siya sa satong kapwa. Hinanyogon po nyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Sa kuyang ikinaugma ang mga kasakitan na tinios ko huli sa endo. Hinihipnaan ko sa sakuyang hawak ang kakulangan na tinios ni Kristo huli sa iyang hawak na iyo ang simbahan. Ako naging surugoon kang simbahan, kan ipinamahala sa ko ang misyon na ihulit ang kapanuan kan sa iyang tataramon. Ang misteryong natatago poon kay itong mga panahon, alagad ipinahayag mo niyan sa iyang mga banal. Kabuotanin Diyos na ipahayag sa sainda, asin ipamidbid sa mga pagano, kung ano ang kayamanan kan kamurawayan kaining misteryo. Ang misteryo iyo ini, na si Kristo yaon sa saindong paglaom sa kamurawayan. Ini ang Kristo na samong rinurukyaw, ini ang kadunungan na samong hinuhulit sa gabos na tawo. Tanganing sindagabos ikaatubang na tunay asin banal ki Kristo. Ini ang sakuyang ikinakaugma, huli ka ini, ako nakikipaglaban sa tabang kan kusog ni Kristo, na uya mapangyaring nagsasadol sa kuya. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal ni Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa iyang paglakaw, naglaog si Jesus sa sarong baryo, asin pinasakat siya sa harong nin sarong babae na ngaran Marta. Ini may tugang na ngaran Maria na nakatukaw sa pamitisan nin kagurangnan,
sa paghinanyog kan sa iyang mga tataramon. Alagad si Marta na sisibot, sagkod na inatubang si Jesus sinagsabi, Kagurangnan, di mo nahihiling na ako pinabayaan kan sa kuyang tugang, sabihin man na tabangan ako. Sinimbag siya nin kagurangnan, Marta, Marta, nasisibot ka sa kadakol na bagay. Saro sa ng bagay ang kaipuhan, totoo, pinili ni Maria, anurog karahay, asin iyan dai mawawara sa iya. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw ko. Mantang naglalakbay sinda, siya luminaog sa sarong baryo, asin inako nin sarong babae na ngaran Marta. Anbitan niya sarong lugar na harani sa buot ni Jesus. Ini ang sa iyang ikaduwang harong. Day nga ni 3 kilometro ang layo kay ni sa Jerusalem. Igwa siya nin 3 katuod na nag-erok digdi. Si Marta, Maria, asin si Lazaro. Sinda tulong magturugang na ugos kay Jesus. Magigirumduman ta po kung sisay si Lazaro. Si Lazaro, iyo po itong binuhay liwat ni Kristo sa mga gadan. Sabi nga ni po sa banal na kasuratan, maski 4 na daw na sa lulubngan si Lazaro, halos na mamarong na, katupong panahon, mayo pa maning imbalsamasyon, kaya 4 na daw, halos na namamarong na ang bangkay ni Lazaro, pero binuhay siya liwat kan sa tuyang kagurangnan sa mga gadan. So ini pong tulong magturugang na ini, we're the best of friends kan sa tuyang kagurangnan. Every time na naagi po siya duman sa lugar na ito, kang Bitanya, he always make it a point to drop by the house of Mary, Marta, and Lazarus. Dahil ugos na maray siya sa pamilyang ini. Ninhuli na ngani, bako lang na nakakakuha siya ning kapahingaloan sa pag-iriba kan magturugang na ini, kundi urog na ang marhay na pag-istimar, ang akomodasyon, lalong-lalo na po sa parte ni Marta na perming nasisibot kung ano ang ihahanda, ipapakakan sa tuyang kagurangnan kaibaan sa iyang mga disipulos. Matugang, gabus po kita, siring kay Jesus, igwaman nin Bitanya. Ini ang harong kan sa tong mga katuod. An katuod, iyo an sa tong bikol na tataramon para sa mga amigo asin amiga. Ang ugat or root word kan tataramon na katuod, iyo po ang tuod. Tuod. Kung siya magsuba, day kita na pipikon, huli tatuod na kita sa iya. Ay, yan, natural nga yan sa iya. No? So, kaya dahil na po kita na pipikon, familiar na kita, tuod na kita sa iya. Kung kita makidagos sa iyang harong, di kita na susupog, huli tatuod na kita sa iyang harong. Ang tamang pagsabikol kan friendship with Jesus,
bakong relasyon kay Jesus, kundi pakikipagkatuod kay Jesus. Siring na natuod sa Jesus sa Betania, dapat na matuod man kita sa harong ni Jesus. An aral daw na pakikipag-ulay sa iya sa ronggawi nin pakikipagkatuod sa satong kagurangnan. Si Marta an matua sa inda. So Marta is the eldest among the three. Natural na siya ang masibot sa pagsungko ni Jesus. Habo niyang malampasanin gutom ang sa indang bisita o mga bisita, lalong-lalo na po ang sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Namundo siya na daiman lamang siya tabangan kan sa iyang nguhod na tugang. Kaya siya nakapagtaram, kagurangnan, mayo na sana sa imo na binayaan ako kan sa kong tugang na magsolo sa pagserbi, sabihan mo siya na tabangan ako. Kan oras na ito, si Maria nakatukaw sa tubangan ni Jesus sa pagdangog kan sa iyang mga tataramon o katukluan. Alagad, ang kagurangnan nagsimbag, Marta, Marta, nahahaadit ka as sinariribok sa dakol na bagay. Saro man sana ang kaipuhan na pili ni Maria ang marhay na parte na dai hahaleon sa iya. Marta, Marta, you busy yourself in so many things. There is only one thing that is important. And Mary has taken the better part, and it would not be taken away from her. Mga tugang, totoo man ang God, saro sana ang mahalaga, ang mapabanal ni Jesus. Kinatudan ta na duhagion si Marta, huli ta si Maria, ang may ginibong tama. Huli tatama si Maria, sala na palan si Marta, herak man ni Marta. Sa Ebanghelyo, day man pinaghukuman si Marta ni Jesus. So, Jesus never condemned Marta for what she did. No? Bagbot sa nang ipagiramdom ni Jesus na mahalaga ang timbang kanduwa. Mahalaga ang timbang kanduwa. Ipinapahiling ni Marta ang higol sa apostolado, ipinapahiling man ni Maria ang halaga kan pamibi. So there has to be a balance between the active life which represents Marta and the contemplative or prayer life which represents Mary. Dapat po balanse. Bako man sa ng puro aksyon, puro pagtabang, puro social action, aktibidad, kundi dapat iyaon man yan ang panahon, tangani na magpamibi, maghurup-hurup, mag-adal, kan tataramon nin mahal na Diyos. Dapat sindang pagsaroon sa buhay nin maimbod na disipulo. Dapat na pagbangaon o pagsuwayon. So there is no dichotomy between the active and contemplative life. Santo say po, bako baga sa bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magagalit. May iba po sa tuyan na puro sana aksyon, puro pagtabang. Pero nawawara na ang prayer life, nawawara na ang buhay pagpamibi sa iyang pagkabuhay. May kabtang kan buhay na nagsusunod kay Maria
igwaman ki Marta. Namutan ko mga tugang, ang tawong sagom sa pagpamibi, alagad mayong marhay na gibo, garos sarong kalag na naglalayaw-layaw na sementeryo. So kung puro sa naman po kita pamibi, ay ganin mga tao diyan na halos 24 oras, yaon na sa simbahan, nagnunubina, nagrorosaryo, halos gabos na garod nubina kan santo, ginigibo na, no? Puros sana pagpamibi, no? So, sabi ko na nga po, garos sarong kalag na naglalayaw-layaw sementeryo, mayo siyang pakinabang. While ang tawong sibot sa apostolado, those are busy in the apostolate, alagad mayong pamibi, matatapos na pagal, asin nakol hinanakit sa buhay. Kung puro sa na aksyon, paminsan at the end of the day, mahihiling mo na mayo man talagang na-achieve sa buhay, no? Mayo man talagang nahaman, no? Garumaki na, nadakol na haman, alagad mayong kalag, tanganing maghiras, kan kaugmahan, sa tahaw, kan kasakitan, asin, kapagalan. Matugang, kadaklan na beses, garo kita si Marta. Dakol na mga padi, ang sibot, asinandal, kapag patugdo kan simbahan o kumbento, day nanganing panahon sa pag-andam kan sermon. Dakol man ng mga religious organization ang natatanyog kan wala tuong mga fundraising activities, day nangani ninda aram kung ano ang tunay na katuyuhan kan sa indang organisasyon. Dakol na mga ministries kan simbahan na inaayunan nin mga professional o negosyante na mayo man panahon sa pag-adal kan katukdoan kan simbahan. Dakol na mga NGOs o non-government organization as in social action workers na sibot sa mga kabuhayan projects, alagad daiman pagkasabot kan katukloan ni Jesus. Kaya at the end of the day, pagkatapos kan aldaw, garumayo man sarang saysay an sa indang mga kapagalan. Digdi na po mga tugang, naglalaog ang pagiromdom ni Jesus ki Marta. Dai paglingawan ang pinakamahalaga sa gabos na iyo ang pinili ni Maria. Ano po yan? Ang pagpamibi, asin ang pagpapabanal. Hurup-hurupon ta po ini, asin tungkusan ta sa satuyang pagkabuhay. Matindog kita, asin ipahayag tan sa tuyang pagtubon. Ipinangina muli ka ng Espiritu Santo, namuna kibirhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, ilinubong. Uminilig sa mga gadan,
katulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to, Diyos samang makakaman, aleduman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubon ako sa Espiritu Santo, sa manana simana katoliko, sa parapakinabang ni mga santo, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay wat ninlaman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Pamibi ninwanwaan, dakol na bagay ang kinakasibutan niyato, alagad ang mahalaga sa gabos, iyo ang paghimate sa tingog kan Diyos, na nagtataram sa mga andam magdangog sa iya, sa Espiritu nin paglaom, darahonta sa iyan sa tuyang mga pamibi, an simbang kagurangnan, hinanyuga an samong pahimbi. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an simbahan sa bilog na kinaaban, maging bukas sa pag-ako, kan mga daing eerokan, asin mga nalalagalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing siring ki Maria, pilion niya to an orog na marahay na gibo, asin akoon si Jesus sa satuyang puso asin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing ang mga nasisibot sa mga minalipas na bagay, makanood na magpalaga sa maludok na paghimate sa mga tataramon kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing ang mga naghihelang, makamate, nakakapaomay, nakapangyarihan ni Kristo, huli kan pagkamuot asin pagtabang kan sa indang mga katoon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, mag-erok sa harong kan kagurangnan, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Langit no na Ama, sinubol mo ang aki mong seso sa pagpahiling sa mo, kandalan in buhay na daing kasagkoran. Danay niya mo siyang akon sa muyang buhay, asintawan lugar sa muyang puso. Siya na nabubuhay, asinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po.
ating dugpo. Magpaibi kamo mga tugang tanganin sako asinan sa indong atang. Makamanlugod kan Diyos sa mga kamhan. Ako'y malugod kan kagurangnanan atang sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawain kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, sarong malinigon at sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot, susog sa tugon. Ako ang sakripisyo niya mo, kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanala kan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel. Tanganing ang ininulot kan lambang saro sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos in kaligtasan, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. itas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo sin dapat matano si nakaligtas sa danay at sinmensan sen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa mga kamahan na ding kasagkoran, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Tas sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao. Sa pagtiyos, pinara niyan sa mong mga kasalan, sa pagkabuhay liwat, halis sa mga gadan. Binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na ding kasagkoran, kapag sakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaiba kan kadakol-dakol na angeles sin santos, nag-aawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin laga, panokan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan, palada ng minadigdi sa ngaran kan kagurangan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabonin gabos nga banalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo, kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagwa siya nintinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sindo.
Siring man, pakapamanggi, pagkanyaman kan kali, singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sakuyang dugo, kan bago sindanay natipan na papabuluson para sa indo, sin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibohan nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubon. Ning tinapay, sin pagnom kan kalis, pagkagdan mo kagurang, ipinapamareta niya mo, sagot na ikamagdaton. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang paggadan sin pabuhay luwat, nagdadolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sin kaligtas sa nagapasalamat, kapinang pagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagapakinabang kan hawak asin lago ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Ginunduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginunduma sa iyong pagkaherakan sa mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, ni Ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kaheras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omo asin, magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kamahan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa galangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Natuduan kan manakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalean, nangangahas kitang magsabi. Manya mo na yaon sa langit, pabanalon na ngaran mo, magdatong ang
anmuot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansamon kakanon sa ruang daw, itaom mo sa moya ngonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraan sa sagot, kundi agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimbi kami kagurangnan, orasan sa maldaw niyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami naghahalat, kan maogmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Imuan kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan, itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kunian pagtubod kan sa imong simbahan, asin pa pagkanigo na siya patuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kamotan, ika na nabubuhay, sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. kami nin katonino
Uya an kordero kan Diyos, si Kristo sa tuyang katoon. Siya na nagapara kan mga kasalan, kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan.
Matindog po. Mamibi kita, idoko an payo. Kagurangnan namibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, as sinantinokdoan mo kan mga misteryong langit noon, gibuhang makabalyo halis sa daan, pasiring sa bagong buhay, kundi Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi kan simbahan in Cáceres na nakikilakbay, nakikisumaro, nakikihiras, sinakikimisyon. Uya kami sa tubang mo, Espiritu Santo, nakakatiripon sa ngaran mo. Magdanay kalugod sa muyang mga puso, ika na sulong magiyas mo. Tukdoan ang dala na dapat ming agihan, asin kon panonya mo iyan masundan. Kaming mga maluya asin mga salan, hari pagtugot na makagimo na dayuyon sa imong kabutan. Hari pagtugot nan sa mga kulangan, pagkasabot, magdaras sa mo sa langdalan, o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamuya lugod ang pagkaburunyog, na danay mong pagantabay, tanganing sarabay kaming maglakbay, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, asinday makasuhay sa dalanin katotoohan. Inigabos sinahagad mi sa imo, na naghihiro sa lambang saro asin puso, kasaro kanama asin kan aki, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa halipot na panahon. Collections for the week from July 4 to 10, 2022. Cash receipts. Daily collections, 14,720 pesos. Sunday collections, 22,066 pesos. Second collection for Pro Seminario, 9,491 pesos. Collection boxes, 14,723 pesos. Total collections for the week, 61,000 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Ayen family, Beth Ante and family, Jonel Abad and family, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Felipe B. Culvera III. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos sa makamhan, anama, asinan aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Suene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona de Vico, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona de Vico, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Viva la Virgen, Viva! viva el Divino Rostro, Viva! viva San José, Viva!
Viva! Pero pa kanya, tuyang kagurangnan, asin mahal na ina, na Senyor de Peña, Francia. Maray na aga po sa gabos. Maray na agaman po, Father.